19-мӗш ӗмӗрте иккӗмӗш Александр патша земство тата хула реформине ирттернӗ. Вӑл вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен ӗҫ-хӗлне аталантарма пулӑшнӑ. Унтанпа чылай улшӑну пулса иртнӗ. Халӗ вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен кунӗ те пур. Ӑна ака уйӑхӗн 21-мӗшӗнче паллӑ тӑваҫҫӗ. Паян вӗсене республика Пуҫлӑхӗ саламларӗ. Паян ҫӗршывра 23 пин муниципалитет йӗркеленӗвӗ. Республикӑра ҫеҫ 300 ытла хӑйтытӑмлӑх органӗ. Вӗсен пӗлтерӗшне ҫӳллӗрех шая ҫӗклес тӗллевпе Раҫҫей Президенчӗ виҫӗ ҫул каялла вырӑнти хӑйтытӑмлӑх кунне паллӑ тума йышӑннӑ. Ял-хула тӑрӑхӗсен тата район администрацийӗн пуҫлӑхӗсем ӑна кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут уявлаҫҫӗ. Чӑваш Енри иртнӗ мероприятире республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев обществӑри тӑнӑҫлӑх, аталану муниципалитет ертӳҫисенчен нумай килнине палӑртрӗ. Юлашки ҫулсенче халӑхӑн пурнӑҫне лайӑхлатса ҫӑмӑллатас тӗлӗшпе пӗрле эпир нумай ӗҫ турӑмӑр. Ҫак ӗҫсемшӗн сире пурне те пысӑк тав. Малашне те тӳрӗ кӑмӑлпа, яваплӑха туйса ӗҫлесе ҫынсене хумхантаракан ыйтусене вӑхӑтра татса парасса шанатӑп. Хамӑр мӗн палӑртнине малашне те хальхи пекех ӑнӑҫлӑ пурнӑҫласа пырасса пӗрре те иккӗленместӗп. Пӗрлӗхре пирӗн вӑй. Ӗҫре пысӑк тӳпе хывнӑ хастарсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Ҫак тытӑмра вӑй хуракансем халӑха хумхантаракан кашни ыйтушӑн яваплӑ пулнине, республикӑри тата ҫӗршыври политикӑпа экономика пулӑмӗсене малашне те хастар хутшӑнма ӑнӑҫу сунчӗ.